Pathian bia kan rel lai. Efesa dal nga relnak 18 19 20. Efesa dal nga relnak 18 19 20. Zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat deuh u. Hladawh in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu hla le awdawh in nan lungthin takin thangṭhat u. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in zeizong kip caah Pathian cu lawm u. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak pe seh. Tuzaan lunglawmhnak tampi kan nei bantuk i HCBA mino hawikomhnak Youth Department i hruainak i Pathian kan khatte thangṭhat ṭinak caan Pathian nih caan ṭha kan pek lam kan hruaitu kan Pathian cung ah lunglawmhnak tampi ka nei. Mino rianṭuannak thluachuah peknak le nan thinlung i rian a ṭuannak le minung tampi nih nihin ah hi vialte nih Bawipa hmai i chuak kho tiang in caan in peknak cung lawm nan dihlak Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh. A lawmhnak le dangdang kha chim ti lai lo. Cun hlasak thiammi kan fale tampi ramdang in phanh tikah ziah phungchim cu um hnga nan ti hnga? Keimah zong nih ka ti dengmang. Phungchim hi zeitik hmanh ah minute 45 leng chim hi ṭha lo an ti. Cun a tawi bik minute 15 tang chim hi ṭha fawn lo an ti. Cucaah cun minute 15 kaa tim i 15 nak i a tawi do seh cun chim hau ti lo cu ngaihthiam cia si ko cu mu. Ngaihthiam cia mi si. Cun 15 nak i minute pakhat pahnih ti bantuk sau sual seh cun ngaihthiam ding kha cucu ka hin rak nawl cia hna. Hi ka relmi Bible ca hi kan dihlak kan theihmi ka si. Pakhatnak ah zu ri hlah u ti ka si. Zu timi lawnglawng chim tikah khan zu dingmi ca lawnglawng te hin kan ruah lai. Si lem lo, nihin ah hin kan chan ah hin mino tampi a kan rittertu hi zu lawnglawng si lo. Pathian he i pehtlaihnak a kan hlattertu thil, kan i rit chihmi thil paoh kha ri hlah u kan titu Pathian si. Tahchunhnak ah thluachuah kan hmuhmi telephone te hna, internet te hna, Facebook te hna kan hman cuahmahmi, cun chaw le va ngeihchiah kan i chitmi, Pathian thluachuah ngan tuk kan timi hna hi ri hlah u a kan titu kan Pathian si caah kan dihlak tu zan thawk in mino dihlak nih Pathian bia kan i cinken zungzal dingmi cu ri hlah u tiah Bawipa nih a kan ti ti kha kan dihlak kan philh lai lo. A pahnihnak ah cu bantuk i ritnak nakin thlarau in khat u a kan titu Pathian si. I thlarau in khat u ti thlarau kha hi caan saupi a piangthar cangmi nu le pa ca lawng a ruat hlah u. Nihin i Pathian a dawtnak a theimi mino zong hi thlarau khat u kan titu Pathian si. Nina kei ka lawm ngaingai. Thlarau khah i a hong theipar pakhat ah langmi cu thangṭhat si. I thangṭhat si mino nih kan thangṭhatmi hi ka duh ngaingai khi kan pa le kan nu le nih an thangṭhat i thlarau a tla, thlarau aa phuang an ti i an i lawmhnak le Pathian thangṭhatnak kha va um ve ko seh. Nihin ah mino nih lunglawm te i ningcang te i thinlung fim tein si lo ma khuaruat tein lawm tein Bawipa bia ruat in ruat huaha lo zong si lo ruat taktak te i mino kan sinak thinlung a ṭhawng tukmi kan memory hmang i Pathian kan thangṭhat i sunparnak kan pekmi hi thlarau khahnak i theitlai pakhat si. Sunglawi tukmi si hmailei ah fak piin hihi hmang u tiah a kan titu Pathian si thlarau in khat u tiah a kan titu kan Pathian si ti kha kan philh lai lo. Cun a pathumnak ah timi cu Pathian cu pakhat le pakhat kha hla in i bio ti kha si hla in i chawn u ti si mu hla in i chawn u movie pakhat ka zohmi cu hramthok in a dong tiang ka hla lawng ten sa i sinain an i sik zongah hla in an i si an i thong pah zong khin hla in i thong makha pawl kha si ti duhmi kha si lem lo Bible ca nih timi cu aa dawhmi thinlung a lawmhtermi bia le hla kha hmang u ti ka si Hla kan sak tikah ahohmanh ka thinhung pah timi hla a tel bal lo si lo ma? Hla kan sakmi ah ahohmanh kha nangmah zong ka zeihmanh kan rel lo ti hla fang ah a tel bal lo. Kan dawte a ṭha e a thiang e timi biadawh lawngte hla dawh lawngte si. Bia nan chim tikah nan biachimmi kha hla bia siseh kan titu Bawipa si. Cun hawikom bia kan i ruah tik zongah, midang bia kan i ruah tik zongah, kan dihlak bia kan i ruah tik zongah ka bia hi zum lotu bia maw si asiloah thlarau mi bia dah si ti kha Bawipa nih i check peng hna seh ti kan duh. Kan bia i dawh seh ti kan duh. Ngaknu tlangval nan i duh ka hrawng i aya ka dawt e ka thin e ka lung e nan hei ti kha caan hong sau do ahcun va ceih si ko lo ma va ceih kha bantuk a si loin zei bantuk caan zong ah khan i dawtnak bia hla bantuk a simi hla kha a zungzal in nan hman lai ti kha cu a kan titu Pathian si. Cun a chim rihmi cu Pathian cu pakhatnak ah hla nan thangṭhat lai timi ah khan Mirang holh cun pakhatnak ah hin Salm in nan thangṭhat lai ti Pathian ka Salm hla in Songs of Psalm in nan sak lai. A pahnihnak ah hymn a ti. Pathumnak ah khan Songs from the spirit ti Thiang Thlarau he aa pehtlaimi hla spiritual song ti ka si. Cucu pathum cu nan thangṭhat lai ti ka si. I cu zong cu tlawmpal te ka chim ta lai. Hla hi Salm cu Judah mi Hebrew mi nih hin Pathian an thangṭhat ah hin an nunphung ah hin traditional tradition bantukin an rak sakmi si. Kan nih cu kan nei lo Salm cu. I kan pale nih kan pa Pu Bia Ci Biak Nawl zong nih kan phuah piak nain kan thiam lo zapi nih khuai ah kan remh tikah tampi kan remh tawn. An rak sakmi si kan thiam lo. Hymn cu a fawinak in ti usulaw a dang ti hlah usih, kei bun ko lai keimah nih hlabu kan neihmi si, Khrihfa hlabu kan neihmi hi si. Hlabu kan neihmi kha kan nu kan pa chan in a phuahtu hna an tuanbia nan rel si ahcun vawlei cungah hla thiam thiam le thlarau in a chuakmi thil bia tampi he an rak phuahmi hla kha hymn si, thangṭhat u ti ka si. Cun spiritual song kan timi cu nihin in an sakmi kan sakmi si tiah ti ko si si lo maw? Modern song, nihin i revival song kan timi hi a min kan bunmi a hmaan lem lo. Zeicah kan ti si ahcun thangṭhatnak hla paohpaoh hi kan nun i edify, kan nun a ṭhantertu si ahcun revival song si ko si lo ma? Revival song si ko. Cucaah hymn kha revival song si lo. Cun nihin i modern song pawl kha revival song ti zong kha Bible ca nih kan cawnpiakmi si lo. Na sakmi hla kha nangmah nun aan thawhtertu, nangmah nun aan sersiamtu, nangmah nun thazaang aan petu, a ngaitu nun thazaang a petu Pathian hla a simi paohpaoh kha revival song tiah kan timi kha si. Cucaah cu hla pathum cun nan thangṭhat lai ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi a si. Nihin ah buai hlah usih. Hi hla cu e, kha hla cu e ti hlah usih. Tahchunhnak ah kan pale hna nih hin tu bantuk in hla hi kan thiam lo, kan pale chim loin keimah le siapa hmung zong hi kan thiam tuk ti lo tu bantuk hla pawl hi mu. Sinain Hakha hlabupi vei Khrihfa hlabupi nan sak siah khan cun guitar an tum zong ah kan laih khawh. Khuang an tum chinchin ahcun laih hau ti lo cu mu. Kan thiam tuk kan laih khawh. Kan thiam dih. Cucu kanmah i thazaang kan laknak a si ve. Mino nih tu bantuk an sang tikah nu le pa nih thiam hlah man i si law mino hna nan thazaang le thinlung i laknak in nan hman ve mi kha thluachuah petu Bawipa a si. Cucaah cun nang doh hi doh hi doh hi doh ti bantuk lungput si loin nan nunnak i edify ṭhannak ṭhawnnak aan petu ding taktak si ding khan in Pathian hla kha sa u tiah kan titu Pathian si. Pathian ka thangṭhat u tiah a kan titu Pathian si ti kha cucu kan philh lai lo. I tawinak tein Bible ca Khrihfa hla hi phun nga in um e tiah an ti i kei cu hla cu cawngmi ka si lo i music cawngmi ka si lo nain musician pawl i ca an ṭialmi tampi ka zohmi chung khan ka hei lak bia ka si i a cawngmi nih ka palh si le hal ten hau cun anmah nih nan chim ṭhan te lai. Khrihfa hla hin phun nga an um i mirang ṭhan ka chim hman lai. Phun nga in pakhat cu declarative song an ti i cucu thanhnak hla si. Pathian thangṭhatnak hla ka si. Pathian a ṭhatnak thanhnak ka si. Bawipa ṭha teitu si, zeizong vialte tuahtu si ti thanhnak bak i phuahmi khi declarative song tiah an ti ti si. Cucu hlaphuahtu nih an phuah i kan sak tik zongah Pathian lawngte kha zoh si. Pathian i ṭhatnak lawngte kha chim si. Pathian i teinak a hmuhnak lawngte kha chim ka si. A pahnihnak cu confessional song an ti i zeidah si kan ti si cun sining i phuannak kha si ve ti ka si. Bawipa na hmaika ah mei misual ka si. Tahchun a Khrihfa hla cun ka sining bang ka co ti bantuk te hna ka ti. Bawipa na sinah ka ra, atu ka ra, ka ra tlung ti bantuk te hna ka si. Nanmah i nan hla zong ah hin tampi um ve lai Khrihfa mi hla. Cucu confessional song ti an ti i cucu kanmah lei kam in Pathian hmai i kan ṭhumhnak hla ka si. Hlaphuahtu nin sakmi ka si ti. A pathumnak cu prophetic song ti an ti i tuah u, kan kal lai, kan do lai, kan tei lai Bawipa min in ti bantuk kha si. Bawipa nih kan umpi lai, kan ti khawh lai, tuah khawh lomi kan nei lo ti i prophet bantuk i phuahmi hla pawl kha prophetic song tiah an ti ti si mu. Cun a palinak cu celebrate, celebrate, celebrity, songs of celebrity timi cu lungthawhnak i a bikin Sunday school ah khan an sak bikmi ka si. Fale hna nih an sakmi dihlak atu nanmah zong nih hmunkhat te i teinak ca i hmunkhat te i lungkhahnak ca i sakmi Pathian rian kan ṭuan ṭi lai, kan tho ṭi lai, kan kal ṭi lai tinak i sakmi ka si ti si. A panganak cu free style ti si i cawh dih in phuahmi ka si. Pathian ṭhatnak he cun mah confession tuahnak he cun kanmah nih i peknak ding ca he phuahmi vialte ka si ti si. I mah balte tuchun ah hin kan philh lo dingmi cu kan sak dih lai zei hla paoh kha. A satu nih thinlung kan sak bantukin hla kan sak tikah aw ṭhat set lo cun kan ngai huam ti lo. Zeitik dah a palh lai, a lai lai hei ti phun lawng te khi kan zoh. Silo khin a biafang zei dah si, zei hla te dah si ti ṭha te a ngaimi ka phungchim kan ngaih i kan thinlung i rian a ṭuan bantukin hla biafang nih khan rian a ṭuan ve ti kha philh lo ding a si. Cucu biapi taktak. I Laimi belte hla phuahmi tampi nan um lai. Keimah zong hla ka rak phuah bal men nan tu cu ka phuah ti lo. I ka hla phuahmi cu ka chim ahcun aa uan an ti lai ca khan ka chim lo, ka chim ti lo, ka phuah ti lo. Hla phuahmi ka lawm tuk Pathian thluachuah si. Asinain philh hlah usih. Pathian a ṭhatnak, nangmah confess na tuahnak le hmunkhat te ṭuanṭinak ka phuah ko. Mi soiselnak le hnorsuannak phun pawl phuahmi hla kha cu Bawipa nih thluachuah pe lem lai lo. Pe lai lo ka ti lo maw? Pe lem lai lo ka ti maw? Si. Ka bia kha fak tung ka chim lai lo ka cu pe lem lai lo keimah keimah thinlung hrimhrim ah khan cun a ṭha lo ngai si. Hla pakhat vun sak i mi pakhat vun soi pah Laimi cu phungchim zongah mi kheuh pah hin kan i nuam cu. A ngaitu zong nih a kheuh pah khin a thiam bak kan ti hna cu. Hlasami zong a phuahmi kha mi pakhat Pathian dawtnak a thei lo mi kong maw fak do i von phuan tikah khan a theimi nih khan hlasak pa zong khan thei lomi ka hei zoh phun mu nangmah an ti kha hei ti phun kha mah bantuk kha si lo khan in aa te a mi te hla kha bantuk i hla sami ka Bawipa nih thluachuah pek hna ti kha cucu Bawipa bia nih kan cawnpiak mi si. Donghnak i ka relmi ah khan zei thil nan tuah paoh ah khan Bawipa thangṭhatnak in Bawipa ka thangṭhat si tikah philh hlah u ti ka si caah a donghnak ka chim lai. Lapsawng kong ka chim lai. Pulpit cung si. Zeicahtiah lapsawng kong ka chim ka ti set cun lapsawng hi atu ah kan buai ngai mi cu kan sa le sa lo ti hna kan buai ngai si lo ma Khrihfa mi hna. Minung tampi nih sak lo ding sak ding ti bantuk tampi um. I atu vawlei cung i music a thiam taktak mi David Bowie Bowie timi pa nih hin David Bowie timi theimi nan um lai. Mah pa nih a ṭialmi cu 12 Types of Love Song tiah cucu ca a ṭialmi um. Love song i phun 12 um e tiah ti. Cu phun 12 chungah cun Khrihfa mi hna nih zei thil kan tuah pa Bawipa thangṭhatnak thazaang ah nan lak lai tiah a timi 12 ka rel tikah khan 12 ah hin pathum hrawng hi Khrihfa mi thazaang kan pe bak lomi cun a sak zong va sak theng lo dingmi pawl khi um ve. Asinain a tampi sak ding bak pawl kha tampi um ve. Tahchunhnak ah pakhatnak i a ṭialmi cu falling in love hmuh le cangka tein min min chin chitmi le hei ti bantuk pawl kha mu mah bantuk pawl te hna kan hmuh le cangka tein kan dawt hei ti bantuk pawl feeling a chuakmi sakmi hla ka si tikah mino nih cun an uar ngai i mino caan san a tlai tuk maw tlai tuk lo ti ka thei lo. A pahnihnak i san a tlai taktakmi pakhat cu zeidah si kan ti si cun familial love ti an ti. Familial love ca i an phuahmi hla cu zeidah si kan ti si cun nu le pa dawtnak cun u le nau dawtnak hna kan sak. Va pulpit cung kan sa hmasa la sa e mah da de pe kan sak ko kha ti. Sungno ka nu na dawtnak timi hla kha ngai hmanh u familial love song si cu ma kha. Si. Cucaah cun salau ti nga lo nu le dawtnak kan hun thei i edify a kan nun a kan tuahmi cu thlarau i Pathian he kan i pehtlaihnak kha cu a hnu do ah khin thuk do hei ruat mi nan hei ruat chih khawh lai nain direct bak i edify kan tuahmi cu nu le dawtnak kha si salom e pa le dawtnak kha si pa le he kan i pehtlaihnak kha edify tuahmi ka si kha bantuk te khan in a um rih mi pawl ah cun zeidah um rih kan ti si cun sak lo ding mi hna um mi cu lust and seduction song te an ti mu cu bantuk pawl hna cu sexy ngai i Lai holh ah hin ka duh lo ngai mi hla pakhat cu pulpit cung si ko nan sa lai lo tiah hlan lio ka rak timi pakhat cu voikhat te cun kan si ko lai zungzal ka chim ding ah ti ka rak um so kan pale pawl nih cun an theih dih lai ka khin an theih dih lai a si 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 lo hlo mi hla ka si cu ni hin ah hin zeidah um ri cun hla kan ngai i an la nih touch me hei ti bantuk salome salome let me touch you hei ti bantuk pawl sexy ngai i sakmi ti bantuk pawl kha kha bantuk santlaihnak a nei taktak maw tiah kan nun ah hin edify a tuah theng lomi si maw kha pawl kha zumtu nun an edify tuah lomi love song ka um ve caah tongh lo dingmi um ve ti kha kei cu fiang tein ka ti. Sihmanhsehlaw nu le pa dawtnak cun zeidah um rih kan ti si cun lost loneliness locking song te na cu umhar lile ni lungfahnak ngaihchiatnak langhtermi ummi cu kan nih kan Lai hla zeidah um kan ti si cun sunghno na nul na pa salome nan nih cu phun sang nan si kei cu phun niam kan si ti bantuk te hna kha cu tikah kha kei cu phun niam ka si phun sang na si zei ti awk ṭha lo ka lungsak ko lai ta ti kha bantuk pawl hna kha an feeling an sak tikah zeidah kan chuahter ti sa cun e hi hla nih hin phun ṭhennak phun thleidannak a ṭha lomi thil tiang zong kha hla nih hin kan nun ah hin. Bible ca bantukin cunglei na kan cawnpiak colh lo nain nifa kan nun a kan cawnpiakmi thil tampi um ve ti kha cucu hla nen tampi cu 12 ning ka cu ka chim ti lai lo. A duhmi nan um ahcun nan hmuh lo seh rak kawl te rak hal te o. Nanmah tein cawk va kawl nan hmuh cun nan hmuh an va rel u law tampi um cucu chungah cun um. Cucaah kha vialte kha mino kan si kan ruat lai. Hla na sak tikah kei cu solo love song sa kan ti lo sa la kan ti lo. Bible ca nih timi cu zei thil na tuah paoh ah Bawipa thangṭhatnak ca siseh, nangmah edifies aan tuahtu siseh, nangmah nun a ṭhantertu siseh, Pathian he aan pehtlaihnak a ṭhattertu siseh, Pathian he kan i pehtlaihnak kha biakinn chung lawng in si lo, nu le pa dawtnak a thei lomi nih nu le pa dawtnak kong hla an sak thawng in nu le pa dawt kan thiam ahcun cucu kan sakmi hla kha Bawipa nih rian a ṭuanmi kha si. Hawikom dawt kan thiam lomi, ral dawt kan thiam lomi, kan nupi kan vale dawt kan thiam lomi, kha bantuk i nungak tlangval kan si zongah mi duhnak zulh kan thiam lomi, mi dawt dan kan thiam lomi te hna kha hla nih a kan cawnpiak i kan nun i hman ṭha i kan hman thiam si cun zei thil paoh hi Bawipa sunparnak caah hmang u tiah kan titu Bawipa si. Kan thiam lo dingmi le kan tuah lo dingmi le kan si lo dingmi tu kha cu kan i ralrin ve ding kha Bawipa nih kan cawnpiak ti kha kan dihlak philh lau selaw hi Bible cacang te kha tuzaan ah kan dihlak a ṭin ti usih, zeihmanh ri hlah usih, thlarau in khat usih. Cun Salm hla le hymn sa le thlarau hla in Bawipa cu si khawh cung thangṭhat usih. Zeizong thil vialte ah hin kei deuh nang deuh ti loin ka caah hin Pathian he pehtlaihnak a dawntu seh cun um seh. Aa hi a ṭhami si tiah cun mi nih an ti tinak in nangmah le Pathian i pehtlaihnak nutling patling dirhmun in Bawipa thangṭhattu dirhmun na si ahcun thlarau mi teitu na si lai, mino ṭha, Bawipa nih hmanmi mino, thlarau mi mino na si lai ti kha tuzaan Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak pe ko seh. Amen.